hambai jotono ani khapangni rangsakni takhuk tei buksong norok kok awai TV bai sal brum brum no kwrwngwi tongmani bagwi tei ano logiriwi tongmani bagwi norok no belai belai kheno ang hambai rio tei belai belai kheno norok no ang khulumjao. Tini kisisa norok no kok sanani bagwi ang personally jora kisisa tubuwi faika. Kok khemose rangsani takhuk tei buksong lai thangnai salo je bukuk sanjona cancer bemar bai manjagwi nukhungo belai sugya ngwi je borokno lukurok khairokgwi hamjagwi chuba laimani yapha laimani sung nukha o samungrok no jesuk manya phano lukurok kisa misa chuba laikha yapha laikha je jani jani suktui te je jani jani khamo sungtui jotono rilaibaikha abo sung kaham keno o mangpri rok srai srai kaino sung sini mokol bwsango nugui mankha. Phiaba lukurok borokno amsake suba mani bagwi yaphar mani bagwi o lukurokni hamari haikaba lukurokni suba subaino bukuk sanjona no treatment khlainani bagwi Bangalore langai thangka. Phiaba Bangalore thangphano samung sugya ngwi tongkha. Phiamiani koktomani bisingo saimankha bukuk sanjona no doctor rok treatment khainani soiliya. Phiaba tabuk finally kok hingke nogo haina hai phirogwi tubunani o koktoma katal rokbo chini thanibo phaisok paikha. Hingke omo hingke ang tabuk norok no kok runani thangwi tongma hingke je bukuk sanjona cancer bemar bai manjagwi thongarok klai tongma haino te khoroksa sini bukuk Hasina debbarma bobo sei rokom no tini thongarok klaijak belai kheno nukhung chugya haikeba nukhung bigra chugjaya. Phiaba bosor kolokma bobo romoi tongkha thongarok klaijak tei sung sawimankha bo bare bo poriwi B.Ed da complete khai phaijak nebo sung khnaka. Omahai lekhapora kujugo kawi pai thangmani yagulo phiaba bini life bo tabuk belai kheno o rugbai tini manjagwi thongarok klai tongnani nangkha. Kami hingke Manik Bazar Ramchandra Parani district hingkai Khuai hingke ani tini lukurong thaniwo kobomung haikeba koimung hingke omose lai thangnai salo sini bukuk sanjona no lukurok chubapma haino faidi sini teimasa o bukuk Hasina no bo sung yak phologwi chuba layan sung yak phologwi chuba layan. Phiaba bukuk Hasina ni bagwi tabuk kaisa group haikab kaisa botol borok miani simi donation thumlaimani mia hingke borok sampah hawar khwai sampah hawar thumlaikha tei tiniwo hingke Tulasikor Rajnagar tei Kolabagan Ekalabai school borok tabuk thumlai tongo abo ani thani koktoma phaisok baikha hingke sung borokno sudu nahari tongnaya sung borokno simi logi nai tongnaya rangsani takhuk tei buksong sung bojotno kwrwi sung bojotno sugya haifano jonowai sakhe bukuk sanjona no chuba laima haino yapha laima haino faidi sung bukuk o Hasina no bo sung chuba laina yapha laina bini nukhung belai kheno sugya belai kheno bigraja kosto khai pori phaimani yagulo tini sanani nungnani hamnani jorawanno bini saksori hamya tini belai kheno tek to nagui matong ga aboni bagai faidi tini nung angno tini khairok lanani nangnai hamjak lanani nangnai bono subasu ilainani nangnai rangsani takhuk tei buksong sung khoroksa tei khoroksa no chuba lainani
tei nailainani abo sini borok munisirong thani belaino nangkuku kebo tawan sukbi kebo bokha ta koidi khorok busukno rewi manani khorok busukno yapar manani khorok busukni bagai khoroi manani ba khorok busukni bagai samung tang manani phiaba जों तिप्रा सारक जों थैया साकनो मासा याके मासा अबहाय प्रब्लेम सब समय न जराबो थगै न आबो दंनाय हायफानो जों कुनु हामियानो वासुकमा तैयावै जों सिनि बोखानो जों सेक्रिफाइस खायलेनो जों खरकसानो नायनायनि बागै जों वासुकलायनो जों खरकसानो सुबानानि बागै जों वासुकलायनो गोबां रिवै मानिया फानो खक्सा खङै अबनि बिसिति फानो जों फायदि रिलायनो फियाबा ताबु ब बेलेखेनो बिनि सिरियास बिनि अ जेरु मानजागै दंमानि आबो अ सिनि तिप्रा हास्तायाव फानो अब डक्टरक गाहाम खालामनाया हिबो जों सावै मानखा एबा फादार हास्तेनि डक्टरक सारा बिनि अ साकसरिनो गाहाम खालामनांगला इनै कक्टमानि बिसितै सावै मानखा आं लाइ थांनाय सालाबो बिनि फेमिलि रगबाय कक सालायगा टेलिफन तै ओंखाय आंबो सायमानखा ओंखाय आंबो वासुक जागनो बिनि बागै तामो खालाममान मानिया रां पैसा रिवै माया फानो आंबो खरकसा tok thu bothop chengreng gereng khonai sengkhrup rabjak bumani bosa jalano angbo kwrui nukhungni bosano angbo gonang nukhungni bosaya haifano kisisa phano jora phano rilainai logi phano rilainai ha borokno गोबां रिमाया फानो ते खरकसानो फानो जों लगिरिनाय ते खरकसानो फानो जों बनो फानिनाय अबनो कायसा सिनि सुबासु ते याफारमो मियानि सिनि तिप्रासा सुबासु ग्रुप अ बदलक बरक थुमलायनो दंगो दिनि बानो फुन खायगरगा मियासा बाहावारो बरक थुमलायखा दिनै हिंखाय राजनगर तुलासिकर तै तक कलाबागान एकलबय बरक दिनै थुमलायनाय थासिंगनो आनारो कल फायखा बरक फायजाक yang तुलासिकर साहित्य हाबजाक बरक तुलासिकर राजनगर तैखे बरक दिनै थुमलायनाय अबखौ हासिनानि बागै हेका रांसानि दाखकताय बक्सं जे जारा बखौ हासिनानि बागै चुबाना मुसुं तंनाय रक खक्सा खङै लेपसेलेमनै रहनानि बागै याफानानि बागै जे खाव मुसुङै तंनाय रक माया गोनां खागोना रक नरक बिदुनि स्क्रिनाव रिजाक दंग तिब्रासा सुबासु ग्रुप बदल आरनि स्केनार किउआर कोड रिजाक दंग नरक यांतै नरक खक्सा खङै नरक याफानानि मुसुङा हांके नरक यापार हरै मानो बखौ हासिनानि नुखुंनि बागै तै बखौ हासिनानो chubanani bagai heker angsani takotai boksong asukno tinin bagai koktuma norong bagai tubai femani norok paithak jora angbai korongoi tongan bagai haino haite wisa paithak norongno hambai yafaro